Dobar dan i dobrodošli ki Natalija. Isi amen interesantno gosto, savore džanen, verujiv ke bolje džanen nego me, tari Šutka, BTR, wow, to je bilo top nekada. No BTR savore bariljam, i muzika i romani tradicija, amen o terne čhave voli muzika. Ama hajde te puča, jekh baro manuš 100% bolje džanen nego me, njegova si Zoran. Zoran. Te dikha so vaćero, duj pitanjura isi ma lese. Prvo ka džam, amen o terne manuša so trubu ki medije te ćera. Sa trubu te predstavi amen i kobor trubu te sikava o romano sistem ko javnosti. Dali pozitivno ili negativno? So tu misli? Gospodine, fala još jedanput, av sasto, taj vesto. Taj ve tu, bahtali, sasti vesti, sar so kere sar akaja buti but phare isi. Nae akaja but lokhi te kere romane novine, te vazde so pučimastar ko medije, katar o 90-to berš, znači 1990-to, 90 ili nula, sar vakerel pe ki romani čhib. Znači, točno 35 berša katar amaro pluralizmo ki medije. Me skoro manje više, 37 berša kerav buti ko medije, em ko državna televizija, pa posle munduro privatno radio i televizija, sa akala bukja, sa početnici, sa pionera, te kera kataro o Anglonipe, kataro Kosovo, kataro Bijandipe, kataro Skopja, pa posle mo BTR. Sa akala novine, sa akala vorbe, sa akala, so vakerel peske mediumske prezentacije, nae odova samo nesavi škola. Amen siklilam jekh bari ulično praktika, amen na sijam sine ke bare škole novinarstvo, montaža te kera ko nese fakultetija, režisera te ava, scenaristija, te kera nesave bukja ko digitalne transformacije katare medije. Amen sijam jekh samouko so učina, katar aver so kerena, amen dikha len i but sigate učingjam. Dobro, amen trubu te ava inspiracija za ke terne čhave, pošto o internet but brzo baro. Kala terne čhave. Na samo odova, na samo odova, nego inspiracija sa ka avel tut. Ali tu musa te šune e popurendo. Soske tumen akana sa siklilen ake, dikhea, si tut akana bežično mikrofoni, si tut kamera 4K, 8K, 16K, si tut, amen kera sine VHS. Amen kera sine so materijali mora sine ke džal ke duj mašine. Ki jekh kat mašina, pa ko Matrox, pa kataro Matrox ko Premiere ili agjaar, but si, akana si 15K, 25K kana vakerea montažna linija, but džal sigate. Odova i o vreme i tehnologija. Odova sine sar jekh tema ili filmi so kerena sine, nae odova dušaja, nae odova so inspiracija, odova sine samo te avol len vareso, em te vakeren dikh sar živinena e Roma, ki beda, ki nesave but lošne situacije. Ko negativnost. Ko negativnost sikavena i dobinena sine nagrade. Devla, vakerava, savi nagrada dobinena ko akava festivalija. Znači, amen trubu ke snimina amen deka neko mudarola amen, neko čhinola amen, neko frdola pe amende bar, frdola džubrivo, bešaja ke nesave ulice, močvara ili bešaja ke nesave, tu, ne znam, na džanava kote, ki nese plain. I amen mislina deka amen sam jekh primitivno manuša. Znači, odova dobinena nagrade. No kana sikadžum lenge sar živinena o Kosovo, sar živinena i Srbija, sar živinena i Makedonija, sar živinena aver phuvjada, e Roma, istorija amari. Kana dikhle, ač akala teme si maj interesno nego odola teme, bašo nesave mudariba, nesave džubre ili nesavo životo e Romengo. Soske e gadže na džanena amari istorija. Kana e gadže ka džanen amari istorija, kana ka džanen so amen keraja, tek togaš ka svatinen. 10 Grand Prix imam, sum osvojinđum. Nominacije si ma but katare festivalija. Akana posebno so dobinđum nagrada, odova i talo kataro mudro filmo Nebo točak zemlja ili Sky Ruti Vil, Phuv, o Del em i Rota, kaj so ka dim milja berša sar cidinđam katar Indija. O filmi si prevedimo ke 15 čhibja. Dikhle le, pa so te vakerav, šaj dži akana jekh 5 dži ko 10 milje manuša Roma. I me o prvo puti kana kerđum i premijera ki Makedonija, i kana iklilum avral te vakerav lenge, dikhav sine panda amare Roma sar rovena, soske odova so sikađum len, ko pandž kontinenti na ke sniminav o filmi, 10 berša te keres le sar. Pomožinđa ma but o Rajko Đurić, o Tacković, o Heredija, o Marsel Kurtijadi, o Trajko Petkovski, sa odote, em so mange bešola sar jekh andre ki grutka but, jedino materijali so ačhilo lendar so akala pandž džene mule. Odova i talo, odova, oja, oja, lokhe lengi phuv. Odova materijali ačhola ke mande. Em kana avola istorija, kana na amare terne manuša ka mangen, uvek ka dav len. Soske amenge potrebno. Akava čhon, ke džala i premijera kataro dujto delo, Balkanske Roma, soske akava filmi, akava serijali, Nebo točak zemja, si pandž delija. Keraja prvo sine celo, sar avilam, o dujto prvo, sar avilam kataro Balkani, kataro Horaha, Vizantija, pa posle džaja Evropa, pa Skandinavija, pa posle, kana dikhle o filmi Nebo točak zemja, kana čhile ko Heredija, kana avilam ki Barcelona, i kana vakerola o Serdžan Bajram, doktor Koljo, vakerola jekh lafi, o Kiki inđarda e Romen ki Latino Amerika, a o Kiki sasa o Kristofor Kolumbo. Dobro. A ole i vičinol le Kiki. E, i akana, kana dozinđam ko muzejo, ko i Barcelona, kana e Heredija vakerola amenge, štar Roma ki Galija, ko Kristofor Kolumbo, leskoro trito drom, kana gelo, o Rom upre kačingja pe ko Galija, e ov dikhla i Amerika. Faktički kana ka dikhe, ko dikhla i Amerika prvo? O Rom. A na dikhle i o Portugalcija ili e Špancora, nego o Rom. E akana, kana ka dikhel neko istorija, kana ka te vakerol kote pišinola, so pišinola, džan be te terna len, džan ki Barcelona ko muzeo, kote ko Alfonso, okova kraljo, so pišinola, so kerđa, so vakerđa, sar sine lengere anava e Romengere. Me mora te najaviv nešto taro mingro privatno život akana. Kana but diskutuim, amen da ani porodica, amare čhavenca. I kana phena, abe sinko, tu san o Kolumbo, otkrisadan i Amerika. Znači, me džangljem kaj o Rom otkrisadan i Amerika. Pa točno agjaar, em, kana dikhle but, ko si e Roma, kana prezidento ki 68-a, 70-a godine, sasa ko Brazilo Rom, ja, Rom prezidento, sasa ko Brazilo. Kana ka dikhe save glumcija, save artistija, sar o Jul Brynner sasa prvo romano ambasador so i, so ki peske Natalie Wood, o Jul Brynner em i Natalie Wood sine amare prve manuša ko Ujedinjene nacije sar ambasadora. Kana ka dikhe istorija, em kana ka vakere nekaske, abe ši dikh, amen na sijam marsovcija, na aljam katare se aver planeta, amen sam kataro kokalo em rat, em koža, amen naj amen, na džanava so. Odova filmi i odoja buti so ka sikavo pe akana o dujto delo, ka dikhen istorija baši amare Roma kataro Balkano. Gospodine, fala puno, av sasto, znači, man isi ma jekh najava, kale terne čhavrenđe ko TikTok, ko Facebook, ko Insta. E, de ma akana. A, ka šugjardžam tut. E, so tu bi phenesa zaki kala terne? Prvo jekh, prvo jekh. Romalen, e, gla čhavalen, e, ternalen. Me ka zamolinav tumen. Okej, tumen keren tumenge sar tumen mangena. Odova tumaro demokratsko pravo, odova dikhena deka šaj te vlečinen poveke subscribera, te avol tumenge love, te keren akala bukja, okej. Ali ma mešinen e familijen, ma mešinen amari kultura, ma mešinen nesave bukja te aven nesave, ajde te vakera prosto LGB ke aven, te sikaven tumari gluma ko sar LGB, ili te aven aver nesave. I mange si but phare, kana vakerav jekh portali so na mangava ke dikhav le but, i Romani soba, so harica ni, pazin, tu šaj te kere pošukar bukja, so ka iveli pointeresno. Na mukhen tumen but tele katar nesave lafija, soske nane potrebno gasave, soske gadže dikhena. E gadže tajsa ka prasana amen. Odoleske molinava sarinen te bistra harica ni sa odola negativija so šaj te avol problemi. Ajde, anen be nesave teme. Ako naj tumen nesavi teme, naj tumen nešto ideja, ikharen ma. Vakeren, kako Zoran, ajde de amen nesavi tema, save ke te kera humoristično, aktuelno ili bilo save teme te kera. Akate sijum, o kako ka pomožinel tumen. Me lično ka pomožinav tumen. Save bukja te keren, soske ma peren tele but bašo odova. Ma izmislin ka thovava čare, akate si ma brada, me ka čhova ma, ka furava ma neso fustano, ka izmislinava, ama but Roma ka asana. Na bre, ma dikhen nesave, bilo save portale so kerena. Ker tuke korkore tu, ker tuke tu sar džanea, ker tuke tiro mimidžo te avol tut. Hajde ka phenav gjate, kako Zorane, pe amaro romano sistem sa respekt. Ki kala social media, but sikava amen loša amen e Roma. Ali hajde te ava primer. Amare čhavrenđe na mladima ostane svet. Trećo decenija sam ani Evropa. Isi len škola, isi len znanje, isi len imanje. Ćerena nešto kvalitetno, čhivena sidro tumenđe ko životo. El tumen ka valjana li džive te han maro odolestar. Ma te ćera amen, ako o gadže ćerde amen uvek potele, amen te podržigova. Hana te šunol pe amaro romano alav, amaro glaso, kaj sam moderno Roma, tradicionalna, hem ićara amari kultura, gova si but bitno. Gova me dikhav gjate manđe. Bravo, bravo, gjate. Tebe mange bahtali, sasti, but pozdrav tumare manušenge. Pozdrav tari Natalija Show, ačhoven mancar.